IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis sa Presume. Makansen, begiti manlalon iti Ilocos Norte, dapo iti tuloy nga panaghina iti presyo maglatang, ornane iti produken iti sartin laser. Iti agdama kita nalpaswatin iti panagabunong nga manamnama, at siguro nga province season iti indak panakarik na, agapo pa lang katuy awan ti preno, nga nga to iti presyo iti magat gatang. Iti agdama kita medyo makabawi. Iti manlalong nga puta na nga to. Kanangina iti presyo si Eric ngayon. Aman mo na tagilako kaputa kahit at aksakbay. Ang mga lang sa tumito iti panawen. Anong tulad si Inday Ilako Sporigan. Na ipit iti anyaman na klase iti sitwasyon. Iti agdama at mariktan ng iti manlalong iti panagpatalon. Agaputi ng inamitin iti presyo si petroleum products na masyari kang urnaan. Makusuren iti panagarado, panapakuliglig, kinagastamitin na panagatalon. Plus, nang inamitin singir. At ang iti agparaet, kinagastamitin agpatraktor, kanito agundaway. Iti agdama, kaya saan umdas iti may papaay at ang ayuda manipod si gobyerno. Sigon iti farmers, kapag ito may bilang laeng na band-aid solution. Idol, Dennis Sanicio, Tatak, IFM.